Soron nan pasu me. Parce que waxati yogo no digame ke, a koni moxo ni yogo no ragana. Nanti, sere su nta hasu sere. Maxa digamen ko kundu. Parce que an da digamen ŋa de, digamen xote, xote, xote. An ga ni digamen kono, digame ke ko, an na digame ke karon cella. Sere su diga ga maxa katta digame ke, a da ɲa nda diga maxa kani. Parce que an ga na ti sere nta bos, sere nta hasu sere. Kahiri ndo silami, su ni soro ɲi, i n bana ba? Mumini ndo munafiqi, i n bana ba? I su ga na ɲa silaminu xa yi, Alla batana do, a do Alla kutana, i n bana ba? I su ga n bana tuwana do tuwanbali, i n bana ba? Digamen cella. Maxa digamen kuɲa ŋara, a ga bonno kun. Voilà. Soron nan pasu me. Xa a ga nta hasono me ti damben kanten ŋa, a ko kundu. Dambi kawante ke, jammu kante ke, xa nta hasono me ti ke. An jammu ke sire ŋa na ɲi, jancire ɲaana ŋa ke, xabila sire ɲaana ŋa bagadi. Sere su nta an xabila ke sapotene. Xa an ɲangollu ŋa nan toxo halle. I ga ma ɲa, an maxa yanqante ɲaana Alla noxu. Ken ga he, Bilal al-Habashi. A tan binne ɲini kome ɲini. Xa Salman al-Farisi. Farisi ganke ɲini. Suhaib ar-Rumi, Rumi ganke ɲini. Rumi. Xa bire be, i ga ro silamaxun di, silamaxun di raga ni wurugi ni fasangunta dinanta Abu Lahabi. Abu Lahabi ni mani? Qurayshi ganke ɲani. Abu Jahali ni mani? Qurayshi ganke ɲani, faren pawa tugunne ɲani. Al Walid ibn Mughira. Ku su ni dambi xora gumu ɲa. Xa i ga ma ro dina ŋa, dina di maxa yanqa. Jimira digame ke manan fam. Ke kara wona do ke kara. Na ndoxa kono nanti sere nta hasu, sere su ga n pasa ŋa dina ŋa. A ga n xota ŋa Alla n batini. Awa an kane de. An pasa ŋa Alla noxu ŋa. Awa Alla komo suru noxu ŋa. An pasa ŋa.